Вельку Службу Божу у грекокатолїцкей церкви Успения Пресвятей Богородици у Коцуре на други дзень Крачуна служели парох коцурски отец Владислав Рац и отец Яков Новак. Покля паноцове мировали парохиянох, госцуюци вербаски хор Културно-просвитного дружтва Карпати зоз Вербасу шпивал коляди. На други дзень Крачуна мали, ето, як гвари, госцох зоз Вербасу, хор Карпати, у котрим длуги роки вшелїяк участвую и нємало тих зоз Коцура. Жаданє було єдних и других вшелїяк же би ше дзешкаль вишло, наступело и дзешкаль тоту крачунску радосц подзелєло и з єдного боку мило нам шицким и думам же, ето, останє якшик красни викрок, християнски, лєбо зоз духом коляди, з котрима ше практично людзе и зближую и на концу шицки ше вєдно радуєме родзеню Спасительовому и дай Боже да того Божого мира и духа коляди, котри виткани напросто зоз прекраснима думками, будзе тото цо будзе мотивирац да будземе и блїзши, и розумнєйши, мудрейши и да будземе наисце як тоти котри знаю вредновац тоти вредносци котри настали и зажили зоз Христовим родзеньом и таким як християнску виру вообще пре шицки часи. Почим нас осмеро шпиваме у хору Карпатох зоз Коцура, та зме их поволали да приду на наш Крачун, други дзень, да одшпиваме и нашо и да украшиме тоти, овай, швяточни швета. У Коцурским доме култури вчера вечар отримани традицийни крачунски концерт котри орґанизовало Културно-уметнїцке дружтво Жатва у сотруднїцтве зоз КУД Завичайно врело. Учашнїки ше представели зоз колядами, народнима шпиванками и танцами, а провадзели их оркестри Културно-уметнїцкого дружтва Жатва и Културно-просвитного дружтва Карпати зоз Вербасу.